hynglad yn hadau yn anoedd i mi. Gwlad beirdd antorion enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr y tramad, tras ryddid goll a sant ei gwaith. Gwlad, gwlad bleidiol wyf i'n gwlad, tramor yn fyr i'r bir o bai, o bydded i'r heniaeth barhau. In Gymru fynyddig, paradwys y bars, pob dyffryn, pob clog wy'n ni'n golwg